Ya, e ta un tema basta dificil, un topico cu ta hala hopi atencion. Nos muchanan ta cabesura, pero m'a descubri nos hopi di nos hende grandinan tambe, incluso ami. Anto ta algo cu a pasa mi cu m'a realisa cu mi tambe ta cabesura, anto esey a inspira mi pa mi skirbi e buki Yanchi Golos. Buki ta obtenibel na Plaza Bookshop, anto tambe na The Wit Bookstore, anto Dion Center. Djaluna awor lo mi entrega algun exemplar na directora di Biblioteca Nacional di Aruba, Astrid Britten. Nos a entrega e buki aki regalo danki na mi sponsor Divi Impact Foundation na tur tur scol basico di Aruba. Nan a hañ'é caba tambe te na San Nicolas. E siman aki m'a yega awe, e m'a bin for di Boneiru, anto m'a bin, no, Boneiru kaba bai Kòrsou, so tur tin tur tin kinderboekenweek, no? Anto e siman aki mi ta bai regalá nos amiguitonan di Imeldahof, anto trai mèrdia, dus tur ta bai haña buki regalo. Haña ora nos tin buki semper mester tin mucha presente, ta masha masha importante pa bo tin muchanan presente, si no tin mucha mi ta haña si ta buki mucha mester tin mucha. Anto rin m'a disidí huntu ku señora Adeline Geerman di SCOA, el a yuda mi ku DPS ku SCOA invitá muchanan di kada skol, anto nan a bin awe, anto awe nos ta entertain nan, Richard a bian ta entretené e muchanan, nos ta bai hasi spèl, el a konta algu di e buki. Madrina y padrino Mila van der Linde di biblioteca. Semper mi ta wak cu madrina, padrino cu ta hopi importante, cu ta atribui na literatura di nos muchanan. Mila van der Linde ta yuda semper, e ta un amiga tambe, dus e m'a pidi e bira madrina di e buki. Anto Ricardo Vrolijk di Divi Impact Foundation cu semper ta kere den mi bukinan pa ocho aña consecutivo. Divi Impact Foundation ta e patrocinador principal, dus ya, nan ta yuda asina cu mi por haci esaki posibel. Dus mi ta hopi gradicido na tur hende y tambe na bosnan di Tele Aruba cu ta yuda trece e mensahe dilanti na nos muchanan y mayornan cu lesa ta masha masha importante. Si tur anochi por lesa maske ta dies minuut cu nos muchanan, nos tin cu traha tempo pasobra esaki ta bay yuda nan na scol na despues si nan ta bay scol avansa of universidad. E ta masha masha importante mes.